Gotik mi? Evet. Tatlı mı? Aşırı. Net söylüyorum, şimdiye kadar ördüğüm bebeklerin içerisinde en tatlılarından bir tanesi. Hafta sonu etkinliği olarak böyle bir şey yapmak ister misiniz? Örgü bilip bilmemeniz önemli değil. Bunu örmeyi istemeniz yeter. Çünkü ben hiç bilmeyenler için en baştan anlatıyorum. Çok güzel bir tarif. Hadi beklemeden yapımına geçelim. Şimdi kulaklarını yapalım. Bunun için sihirli halkamızı yapalım. İpimi böyle çevirdim. Tığımı içine batırıp arkadan ilmeği alıp bir tane zincir çekiyorum. İçine 6 tane sık iğne yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İpimi sıklaştırıyorum. Başladığım sık iğnenin üzerine batıp iplik kaydırma yapıyorum. İkinci sırayı da 6 tane olarak örelim. Artırma eksiltme yapmadan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Üçüncü sırada bir ör bir artır yapacağız. 9 tane olacak. Şimdi bir tane artırma yapalım. Bir tane örüyoruz. İkinci artırmamı yapıyorum. Bir tane örüyorum. Üçüncü artırmamı yapıyorum. Bir tane ördüğümde sıra sonuna geliyorum. Etrafının sayısı 9 tane sık iğne. Dördüncü sırayı 9 tane olarak örelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 dediğimde sıra sonuna geliyorum. İşaretleyici isterseniz takabilirsiniz ya da zaten küçük parça takmayabilirsiniz. Ve 5. sırada 2 ör 1 artır 2 ör 1 artır yapacağız. 9 taneydi, 12 tane olacak. Etrafının sonu sıra sonu 3 tane artırma yapmış olacağız. Birinci artırmamı yapıyorum. 1, 2 tane örüyorum. İkinci artırmamı yapıyorum. 2 tane örüyorum. Üçüncü artırmamı yapıyorum. 2 tane ördüğümde sıra sonuna geliyorum. Daha doğrusu birini ördüm, ikinciye batıyorum. Bakayım. İkinciyi de hadi ördüm. Sonrakine batıp iplik kaydırma yapıyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Şimdi biz bu kendi ipliğiyle dikelim. O yüzden bir tanesini böyle birazcık uzun keselim. Kendi ipiyle kulağımızı dikeriz. Nasıl dikebileceğimizi de göstereyim. Ucu küt iğneler biraz daha kolay olur amigurumi dikmek için, ama elinizde hangi iğne varsa hepsiyle dikebilirsiniz. Kulağımızın içine elyaf koymayacağız. Şu ipimizi içine verdim. Kulağımızın köşe kısmı, kulağın yeri çok önemli. Farklı olabiliyor. Mesela tilki andırabilir kulakları, daha tepeden yaparsak. O yüzden tam böyle köşe kısmı. Şimdi bu taraftaki kanatlarından alıyorum. Bir tane yerini oynatmadan, hiç şöyle yerini belirledikten sonra hiç oynatmıyoruz. Bir tane buradan, bir tane bebekten. Ben normalde dikişsiz tarifler çıkartıyorum. Bunu da elimden geldiği kadar kuyruğuna kadar dikişsiz yapmaya çalıştım, ama kulak için yapabileceğim bir şey yoktu. O yüzden kulağa mecburen. Yoksa dikişsiz tarifleri daha çok seviyorum. Sonra arka tarafa dönüyoruz. Bakın burayı da buradan dikeceğiz. Ve gayet güzel oldu. Şimdi şunu
Şöyle şuraya sabitleyelim. Şimdi bu ipimi iğnemi buradan batırıp şuradan çıkıyorum. Şimdi diğer tarafına diğer kulağımı döküp örüp bu iğneyle aynı kulağımda diğerini de dikeceğim. Ben diğer kulağını da diktim. Böyle iğnemde küçücük bir ip kaldı. Ben böyle şuradaki biraz önceki size gösterdiğim şeyi bunda yapmak istiyorum. Şu bir kedinin formu vardır. Şöyle bir duruş. Çok severim. Çok estetik bence hayvanlar. Böyle minicik bir iğne ile hadi şöyle yapayım. Şunu şöyle kıvırıp şundan bir tane dikme değil. Sadece minicik tutturacağım aslında. Şuna yapmamıştım. Amacım dediğim gibi şöyle yapmayı da biliriz. Yani çok estetik hayvanlar. Yeterli. Bunu hemen buraya ipliğimi düğüm yapayım. Şimdi ön kısmımıza gelelim. Artık gözlerimizi yapalım. Gözleri için ben kullandığım ipin katını ayırdım. İnce bir ip de kullanabilirsiniz. Ben bu normal bu ördüğüm ipin 3 katın bir katını ayırdım. Ben onunla yapacağım. Ayırmadan yaparsanız da normal örgüyle yaparsanız da burada her sırada 6 artırdık. Şimdi göstereceğim birazdan. 6, 12, 18, 24, 35 sıra yapmışız. 1, 2, 3, 4, 5 aynen etrafın sayısı en son 30'a kadar artmış. Burada buraya kadar yapmayın. Sizin göz için şu çapa gelene kadar yapın. Bence 3. sırada olabilir. İpiniz eğer bu iple yapacaksanız katını ayırmadan yapacaksanız ben biraz daha ince düşmesi için gözün. O yüzden ince ip kullandım. Kendi ipini yapacaksanız daha kısa sürede bu boyuta ulaşırsınız. O yüzden biraz önce şimdi size göstereceğim. Göz çapı 2,5 santim olana kadar yaparsanız yeterli. O boyuta geldiğinizde daha fazla büyütmeyin. Şimdi demek istediğimi biraz daha net anlatacağım. Daha ince bir tığ aldım şu anda. Şöyle dursun. Aynı şekilde 10 numara 1,1 elimde küçük tığ bu vardı. Biraz daha inceleyebilir aslında. İpimi böyle çeviriyorum. Tığımı içine batırıp arkadan ilmeği alıp bir tane zincir çekiyorum. Sihirli halkamı yaptım. Şimdi içine 6 tane sık iğne yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Daha sonra ipliğimizi çekelim. Yuvarlayalım. Başladığımız sık iğnenin üzerine batıp böyle iplik kaydırma yaptım. İkinci sırada hepsinden artırma yapacağız. 12 tane olacak. Birinci artırmamı yaptım. Hemen yanından ikinci artırmamı yapıyorum. Üçüncü artırmamı yapıyorum. Dördüncü artırmamı yapıyorum. Beşinci artırmamı yapıyorum ve son 6. artırmamı yaptım. Şimdi 3. sıraya geçiyorum. İşaretleyici takabilirsiniz bu sırada. Burada daha doğrusu devamında. 3. sırada bir ör bir artır yapacağız. 18 tane olacak. 6 artırma. Şimdi yanındakine bir tane örüyorum. Birinci artırmamı yapıyorum. Bir tane örüyorum. İkinci artırmamı yapıyorum. Bir tane örüyorum. Üçüncü artırmamı yapıyorum. Bir tane örüyorum. Dördüncü artırmamı yapıyorum. Bir tane örüyorum.
Beşinci artırmamı yapıyorum. Bir tane örüyorum. Altıncı artırmamı yapıyorum. Ve sıra sonuna geliyorum. Etrafının sayısı 3. sıranın sonu 18 tane sık iğne. Demek istediğim buydu. İpi eğer kalın iple örerseniz örgüyü, bu ördüğümüz iple gözü yaparsanız bu sıradaki büyüklük sizinki daha büyük olacak. Çapı ve göz için yeterli olacaktır. Santimde zaten söyledim. Neden ince ip kullandım peki? Gözüne biraz daha kaba durmasın diye, aslında daha detaylı bu şekilde ince dursun diye katına ayırarak ördüm. Şimdi devam edelim. Biz şimdi 2 sıra daha yapacağız üstüne. 3 4. sıraya geçiyoruz. Bu sırada 2 ör 1 artır yapacağız. 18 tane sık iğne olacak. Hemen şimdi ben bir tane öreceğim. Birinci artırmamı yapacağım. Devamında 2 ör 1 artır yapacağım. Bunu yapmamın sebebi artırma yerlerim hep köşelere gelir ve beşgen şeklinde olur ama gözü olduğu için ben daire olmasını istiyorum. O yüzden şimdi bir tane ördüm. Birinci artırmamı yaptım. Sonra devamında normal örgüme devam ediyorum. 2 tane örüyorum. İkinci artırmamı yapıyorum. 2 tane örüyorum. Üçüncü artırmamı yapıyorum. 2 tane örüyorum. Dördüncü artırmamı yapıyorum. 2 tane örüyorum. Beşinci artırmamı yapıyorum. 2 tane örüyorum. Altıncı artırmamı yapıyorum. Bir tane ördüğümde sıra sonuna geliyorum. O birin diğerini de zaten başlangıçta örmüştük. Bu köşe kısımlarını kaydırdık şu anda. Ve şimdi son sıraya geçiyoruz. Bu sırada 3 ör 1 artır yapacağız. Ve 5. sıranın sonunda 30 tane sık iğne olacak. Şu an 24 tane sık iğne. Şimdi burada da hemen buradan artırma yapalım. Birinci artırmamızı yapalım. Artırmalar üste gelmesin diye uğraşıyorum aslında. Birinci artırmamızı yapalım. Ve 3 tane örelim. İkinci artırmamızı yapalım. 3 tane örelim. Üçüncü artırmamızı yapalım. Üç tane örelim. Dördüncü artırmamızı yapalım. 3 tane örüyorum. Beşinci artırmamı yaptım. Ve son 3 tane 1 2 3 tane örüyorum. Altıncı artırmamı yaptığımda sıra sonuna geliyorum. Biz artırma ile başlamıştık. 3 tane örerek bitireceğiz. O yüzden 1 2 böyle oluyor. 3 tane örüyorum ve sıra sonuna geliyorum. Yanındaki sık iğneye batıp iplik kaydırma yapıyorum ve 2 zincir çekiyorum. Demek istediğim şuydu. Hep artırmalarda aynı artırmaların üzerine yaparsak burası beşgen değil, pardon, altıgen olurdu ama istediğimiz o değil. İstediğim gözü olduğu için yuvarlaktı. O yüzden her sırada artırma yerlerini kaydırdım aslında. İşaretleyici koymadım. Zaten çok küçük bir şey olduğu için siz isterseniz devam ederken koyabilirsiniz. Şimdi gözümün bir tanesi hazır. Şimdi diğerini yapayım. Bu arada şurada şimdi böyleyken size şeyi de göstereyim. Vidalı gözümüzü de takalım. Böyle 8 milim bir vidalı göz kullanıyorum. Ortadan değil. 1, 2, 3. Şurası güzel. Ve gözümüzü bu şekilde yaptım. Bakışını, ifadesini değiştirebilirsiniz nasıl isterseniz. Şimdi böyleyken arkasının şöyle minik bir kapağı var. Onu da takalım. Bu zaten böyle dikişte arasına getiriyorum ben dikmeden önce.
Şöyle herhangi bir sorun çıkmadı. Üzerine de tekrar öreceğiz. Şimdi ben diğer gözünü de yapayım. Şimdi ben diğer gözünü de yaptım. Şöyle gözlerinin yerlerini ayarlayalım. Şöyle gözünü buraya şu vidayı içine sokuyorum bu delikten. Şöyle aralarında çok hafif bir boşluk bırakıyorum. Sonra dikelim. Şu ilk zincirimin arka kısmına vereyim. İnce bir iğne aldım. Dikerken kenarlarından dikmeyelim. Öyle denedim. Güzel olmadı. O yüzden şu şekilde. Şu ipliğini de içine verelim. Şöyle bakayım kalkmış yeri var mı diye. Şurada var. Asla çok çekmiyorum. Dikiş yerlerinin izleri belli olmasın diye. Şimdi böyle diğer gözünü de dikelim. Sonuna geldim ben. Şöyle ipim de bitti. İnce tığımla yapacağım en son bitimini. Çünkü ipim bitti. En son bu fazla ipimi de şu içine veriyorum. Ve gözümüz hazır. Şimdi ağzını ve şu diğer detaylarını yapalım. Ve daha kalın ipi aldım. Kendi ördüğüm ipin aynısından. Bu defa katını ayırmadan. Bağlayacağımız için bir yerde, o yüzden ucunu bağlamıyorum. Şimdi nedenini size göstereceğim. Burada ayak için böyle minik ayaklar yapacağız. Ön kısmına herhangi bir yerden batıp çıkıyorum. Bu burada dursun. Sonra aynı yerden tekrar küçük bir V yaptık aslında burada.
Yine aynı şekilde. Sonra bunları birbirine bağlayalım. Bir dakika, daha kalın ip tığımı alayım. Şimdi ağzını yapalım, kulaklarını yapalım. Bunları tek yerden yapabileceğimi düşünüyorum. Ağzı için yine böyle büyük bir boşluktan ağza yüz ifadesine çok özenelim. Hatta ya bir yere ilmeği eksik olsa belli olmaz ama yüz ifadesi bebeği güzel yapan, o yüzden olmazsa hani tekrar yapın. Benim de en fazla özendiğim ve detay harcadığım yer ağzı. Ağzına küçük bir V yapıyorum. Buradan kulağa geçiyorum. Aynı iğnemle. Çok sıkmıyorum. Buradan şöyle yine buraya geçelim ve buradan kafaya batıyorum ve buradan da diğer kulağa geçeceğim. Ve buradan da ipi ilk başladığımız yere geçiyorum. İpimizi sonlandırmak için. Ağzımız gerildi. Bakın ipim burada. O yüzden bunu rahat yapalım. En son bu ipleri birbirine bağlayalım. Ve bebeğimiz hazır. Şunda bir kat daha üste mi çıkmışım burada dikerken? Birinde üste çıkmışım, birinin alta. Bunda minik yaptım. Hani ağzı bir tık daha V'sini daha da yapabilirsiniz. Böyle de çok tatlı oldu. Daha farklı bir ifadesi oldu. En son buna isterseniz anahtar kapağı takabiliriz. Bunları ben böyle toplu şekilde aldığımda yanlarına bunlardan da verdiler bununla birlikte. Üst kısmına geçireceğim. İsterseniz buraya bir ilmek batıp zincir de çekebilirsiniz. Ya da varsa bunlardan geçirebilirsiniz. Şimdi bunu bir sıkıştırdığım zaman arada boşluk oluyor, çıkar diye ben şöyle yapıyorum. Hafif yamulttum.
çıkmaması için. Ve olmadı. Şurayı çok ince almışım. Böyle. Tarifimizin sonuna geldik. Umarım sevmişsinizdir. Ben çok sevdim. Umarım bol bol satışlar yapacağınız bir tarif olmuştur. Örmemi istediğiniz her şeyi yorumlara yazabilirsiniz. Instagram hesabım Son Oyun Dünyası. Bana oradan ördüklerinizi gönderebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.